Kalu ambo sio, kalu ado sakik. Asal ko demo cerito buleh ambo sakni tecari bomo perubak, kalu tok pade bomo kapung buleh hata ke hospital, walau cocok tamboh daroh air gare, terpakso ambo keno belo selie daripado rakyak ambo. Tergantung make mudoh ambo menanggung bagi, jikalau putuh duit pitih ambo menanggung saro, jikalau kito apabilo iyo jugo lalu di atah diri pengasuh sore ore tuo. Sebagai kato mah manih gergo jiwo kakok sakto tuo hari ni ado ko atawo tidok mitok bersawak tiang muluk di atah pelame bala ambo pengasuh. Yo, ni pengasuh. Ni patik aduh. Maah banyok ampun sakik, uro bayo gantung tinggi, tane dale jua jauh bunuh mati. Ku semoh patik harak di ampun. Oh, ni sungguh. Di atah diri pengasuh sore ore tuo ni ado jugo di atah lame bala tepak ambo sorak ado. Tak penuh lagi patik ketinggale, walau kato satu waktu, tok rajin lagi lewak walau kato satu saat. Cukup janji sapa maso ngadak bersamo di atah lame bala dari tueku, nok dengarlah kato dari tueku duo beloh cuping telingo, buleh patik cerak pe duo pelico mato. Apo dari tueku nok khabar berito, patik menanggung terimo duo beloh tapok tange, huduh jahak sekeanake jugo lalu hari ni, walau kato baik setelah mano sekalipun patik terimo dengan sebab patik ambo dari tueku rajo. Oh. Di hari ni belum daripado ambo nok keluar adak menetapke hukum dari tengoh jemlih rama penyaksi banyok jugo lalu hari ni di antaro pengasuh ambo. Ambo nok pereso lah terlebih dulu untuk supayo buleh tahu di atah kehidupe rakyak, jikalau ado caping sakni tegok pengasuh bertanggungjawab terhadap ambo sebagai kewajipe bagi ketuo untuk jago kesenange bagi rakyak. Ni patik sore tu buleh kato ame lah jugo dale kehidupe keluargo. Cukup dengan make ni, jenuh dengan pakai ye, duit pitih takdok buleh serek, hidup tupe tuoh naunge dari tueku meletoh negaro ni buleh kato sejuk dingin sebagai ula jite manih seko lagi tak samo. Buleh iyo jugo lalu hari ni rakyak tupe suko rio, sie male ame negaro tueku. Oh, ni Islam. Sekiro kalu apabilo Abe Su selamat, Abe Su sihat sakni tu ko. Di atah diri Abe Samak Muteri ado ko atawo tidok lagi di atah bala tepak ambo sorak hari ni. Diperikso ku. Lain jikalau kito anok iyo ni Abe Sam. Hari ni Abe Mak ambo tu ado ko atawo tidok lagi Be Mak di atah bala tepak ambo bicung, takdok buleh dengar suaro lagi, takdok buleh kelih rupo. Kalu tergantung make mitok beroyak apo balo dengan dio, betako lah jugo lalu senyak tak besoro ni, ado ambo bicaro ke dio tok keno dengan sekelakuan mano sekalipun, asal ko demo cerito. Kalu demo tok royak dok ke ambo nok tahu kesakik te dale diri demo tu ambo tok teraso sapa ke ambo. Arno putih hite dale peruk demo tu ambo dok ke nok gari kelih, dok ke ambo nok napok tengok. Abe Samak. Apo banyok maah sakik, uro bayo gantung tinggi, tane dale jua jauh bunuh mati, semoh patik harak di ampun ku. Oh, ni sungguh. Hari ni Abe Mak pun ado jugo di atah lame bala tepak ambo sorak. Ado. Cukup lekak, takdok sihat, takdok kekurange dok lah. Rakyak balo dari tueku duo tigo pak berambo ni gak, apabilo sapa maso cukup janji supo suh kato tu lah. Ngadak samo di atah lame bala dari tueku, uji pun awak keno baso dio หน้าที่ความรับผิดชอบ hari tu. Gitu Be Mak, ha? ความรับผิดชอบ ketuo untuk jago rakyak. Ha, ความรับผิดชอบ kito ore. Ha, menurut ni pun serupo jugo. Sapa janji cukup maso gak, sapa lah mari. Apo khabar aku? Oh, ni sungguh. Buleh kato tanyo sore-sore sihat, tanyo duo-duo sendiri lah di hati ambo. Sebagai buleh guno mastoko lagi tak samo pikir dio jugo lalu hari ni apabilo dengar khabar kato pengasuh sihat, dengar khabar kato Abe Mak ambo seni. Hari ni Abe Su ado serito sihat, Abe Mak mari lagi seni, Abe Muhik tadi ado ikut tip samo kedok di atah lame bala tepak ambo bicung. Perikso ku. Iyo, ni Abe. Abe Muhik. Wah. Hari ni Abe Hik pun ado jugo di atah bala tepak ambo besorak. Ndo ku lake mak. Pado iso mak lake mak mo. Hari ni tak ado kekurange abeh ni. Yo, ado kure apo eh. Make ni cukup abeh ni, hidup jadi rakyak ambo, cukup lako eh. Pakaie buleh kato tak dok serek, tak dok serek apo eh. Berah beka tok tegatung, tak dok gatung eh. Sene lah abeh ni sore pun, sene eh. Ambo eh belako hari ni. Mari mano pasal eh ujung. Lah sebab mari mereko tak bersoro, dio buko mulut buleh suko. Mari sapa kapung ore tak dok kena namo, tak tahu bako, tak tahu tepak mano lagi kito mari, luar doh, ore mau kena tu kito tak puk. Cuahnyo habih kutek goyak, begerotek, sebuk tak dok bereti bareh dio berhari. Kalu-kalu demo nok tawa, buke apo, tu cak sudoh gaik pado panggung. Hari ni abeh ni ado, ado ku laki meme. Abeh ni mari kalu kito abeh yoh tadi ado ko atawa tidok lagi di atah bala, ambo tak dok buleh kelih rupo jugok lalu abeh ni. Be yoh, nok gi mano be yoh bong? Nok dak kerijo. Ha, tu. Siap. Abeh ni, wah. Hari ni abeh yoh dio gi guano jugok lalu tak dok buleh kelih rupo ado ko atawa tak dok di atah lame bala tepak ambo bicung. Ado doh. Mari pun sayo. Mari sapa, ohe, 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 duo tigo patah gaik, bile-bile nok turun tu, ha, rokok duo tigo utung. Dio perangai abeh yoh lagu tu sokmo. Hari ni abeh yoh dio tak dok abeh ni. Ado. Ke mano dio gi jugok lalu hari ni be yoh ambo saat ni tu buleh tak dok naik mari bicung samo denga ambo hari ni, cukup janji sapa maso ore lain tu ado belako date abeh yoh tak dok buleh jengok tekok mari. Rekso ku. Hening lah sampai kato. Pah kalu ambo menyepek nyo pana sangat royak ko ore kato ambo ni mulut lembek. Kalu apobilo ambo merih maroh nyo kato ambo ni pongoh perangai beruh. Kalu ambo kaki anok keno gode palu nyo kato ambo ni kaki tange ringin. Tapi balik demo lah tak buat tak seperti ni terdengar hati ambo sabit kato. Balik ambo ni perikso setiap kali bicung ni kalu apobilo ado caping ni tok beroyak, ado putuh duit ambo menanggung bagi, putuh berah beka ambo menanggung saro, sakit sukar hantar hospital cari bomo. Date balik demo biaso nok mari, mari, biaso tok se mari, tok mari, pah keno ko denga caro. Setiap daripado kito nok besorak pecoh buku jemuk-jemuk dari atah lame bala, ci buleh kito cerito sekali nok wi dengar semuo mudoh buat kesimpulan dale besorak. Ni ado sore tak dok sore payoh nok pecoh buku jemuk-jemuk dari atah lame bala. Kito nok besorak buku ni buke semace ore make kenduri padoh puluk. Kalu ore make kenduri padoh puluk, mari sore akak sore, sapa duo buleh akak duo, sapa tigo buleh akak tigo. Kito besorak saat ni tu royak sekali nok wi dengar belako, mudoh jugok lalu hari ni kito nok buat kesimpulan dale satu-satu masaloh. Ni beraso nok mari, mari, beraso tok se mari, tok mari, wok yoh ni ambo duk perhati tengok-tengok sapa 3 minggu genak mari doh tak dok mengadak. Pah hati mano ambo tak menanggung panah, hati mano ambo tak menanggung sedih jugok lalu hari ni, payoh lah jugok nok ukar. Di atah kehidupe rakyat, ni dari tuanku tok soh dok wak baloh denga dio lah ku. Ha, kalu dari tuanku dok wak melepek wok yoh pun tak dok pasal, wak sayuk maso lewat ketiko. Pasal wok yoh ni buke kito kena baru ku, kito kena tak dari mudo lagi duk tupe dari tuanku, pasti daripado kito saing ni dari tuanku, ore tuo letok syarat doh. Ha, dio tekak tigo kali betemu. Pertamo kali kito bejupo buleh kena mung kena aku, masuk duo kali bejupo baik mung baik aku, masuk tigo kali betemu buleh tahu doh peruk mung lagu mano, peruk aku lagu mano. Pah perangai saat ni tu payoh kito nok gi uboh, payoh kito nok gi alih. Ore tuo kato doh, tebiak gajoh dio tak tinggal gading, tebiak rima tak tinggal jalo, tebiak manusio pun dio tak tinggal pado perangai. Pah tebiak wok yoh ni tak dari mudo pah tuo pun dok bawok perangai tu, tak dok tahu-tahu. Ha, di mano duk, di mano galik, di mano duk, di mano jenero, kalu kito nok wak kiro denga dio sangat tu tok leh. Ku wok yoh ni ore setengoh daripado puk tak puk. Ha, kalu kito timbe nok wi cukup sekilo tu pun, keno itung sekali denga kasut selipar. Pah kalu kito dok wak baloh denga dio pun tak dok pasal. Supo kito ore molek duk kelahi denga ore gilo, demo tak kato hak gilo tu berat gaduh-gaduh, demo kato kito ore molek ni teruk pado hak gilo tu lagi. Ha, tu ku yakin tu hadis mu sahih. Muttafaqun alaih ju. Ha, dio tahu doh kato dio gilo, kito wak baloh nge dio tu. Kan berak lek kito. Sia dok kato doh. อย่ารบคนบ้า อย่าว่าคนเมา Ore gilo nge ore mabuk. Dekak-dekak tu yo, ore pering, ore metau. Pah mari pun mari lagi ado. Lagi tok penoh tudung, tok mite, tok buih duit kok taki, tok leh mari. Pah mulo metau lalu. Kito keno doh perangai wok yo. Dio tahu doh rumoh ibu sengek, kito gi gatung serambi nok wi lego tu, ke belarok habih sapa ke pelapik. Gaduh-gaduh bato kito nok buh tok masuk luroh, jadi gigi gaji. Hari ni buke ambo nok murih maroh kelakue mano tidok, tapi balik dio lah buak tok seperti terjadi. Ambo duk perhati nge sapa duo tigo kali minggu doh takdok ngadak, beraso nok mari, mari, beraso tokse mari, tok mari, hok ning lah jugok lalu hari ni ambo panah. Hari ni dali tueku toksoh wak panah, dali tueku toksoh wak mecok denge wok yoh lah. Dali tueku pasal wok yoh tu kalu ado serupo takdok, kalu takdok serupo ado. Sokmo pun kalu ado wok yoh tok lepah pado patik, kalu takdok wok yoh pun tok lepah pado patik. Hari ni dali tueku nok keluar adak ngetak hukum ni sejale ni mano patik dok ado seleke khoba aku. Oh ni baik. Di hari ni ambo panggil rakyat naik terhimpun yang bercung dari atah lame bala, buke ambo nok keluar adak, buke nok menetakke hukum ni pun tidok. Tapi ado lebih kure nok royak perihal di atah diri ambo duk nakluk negeri, ado denge namo ore duk panggil kato Madopuro, tubuh ambo sendiri ore duk gela Seri Mahkota Rajo Seramu. Permaisuri ambo ore duk panggil Tuan Teri Siti Dewi, selamo kemari ambo duk nakluk negeri bergati ayoh saling tapok bayeng nge bondo. Buleh kato ambo lah pulok buak penjagaan bagi sekalian rakyat semenjak daripado ambo sakni tok akak te kawin denge adik ambo Tuan Teri Siti Dewi, buleh kato tok penoh lagi ambo sakni temenanggung sene di hati. Denge sebab mano dulu takkalo mulonyo duk musuh denge Negasi Maharajo Wano, duk pere denge anok ke jugo Boto Sekso. Ore negeri menuo Laka tok sek dale pori deh, nge sapa ke mati rakyat beri cupok mato denge sebab Negasi Maharajo Wano dio sere masuk untuk nok ambik adik ambo buak daripado anok isteri dio. Buleh kato lamo maso kito duk musuh denge dio, hinggo sapa mati rakyat beri cupok mato dari tengoh mede pere, rakyat tigo begiye, kalu itung tinggal sebegiye sajo mati duo. Mati pulok anok ke jugo lalu sekenak daripado mede musuh, hok de pecaro ke mayak buak kubur, kito buleh sipe ke mayak, hok tok de nok pecaro ke mayak, idup make denge menate sekenak hute pade, maklum sajo pengasuh mati sekenak mede musuh. Tapi mujur jugo apabilo anok ambo ni wayoh nume besa panje buleh sokong musuh. Anok ke jugo lalu hari ni Negasi Maharajo Wano pun hundur balik, dio pun takdok tilih ipik mari semulo, adik ambo Tuan Teri Siti Dewi buleh dapak balik kepado tange ambo. Lah sebab mo kato air keruh tu paling jernih mari dio. Lalu tu buleh kato selamaklah negeri lo ni, tapi kito nok gi tidur di hati sangak kato sene tok leh, pengasuh denge kerano mano sajo, anok ke baru sajo teradu musuh. Pah pulok teradu balik kito lah teradu dale tereduh balik demo tu buleh kato seteloh dale panah denge kerano mano tujue demo sere mari nok ambik adik ambo Tuan Teri Siti Dewi. Tetapi tok buleh bege kanok, tok selipoh bege hajak. Lalu tu buleh dikatoke balik dio sakni teradu dale panah, bilo maso dio nok tindih ipik mari semulo kito tok dapak berkaro, pere dok ke demo sakni tu nok royak. Pak, nok uka sejale ni mano. Lalu tu hari ni ambo nok keluar adak menetakke hukum ni, sekian daripado rakyat keluar tubik gi menunggu jago. Jago keselamate lame negeri untuk ame sentoso, gi hidup pe rakyat jelato, make kenye tidur nyelero lah jugo kalu hari ni pengasuh. Supayo mano lepah daripado balo jentako, kito keno kede payung sebelum daripado uje, ore tuo kato doh kito keno jemak belum daripado habih. Kito sakni tu keno beringak belum daripado keno. Kalu dio apabilo uje turun baru kito nok cari payung, yo gok lalu mesti kito sakni tu keno basoh. Itulah tu. Nok suruh rakyat sakni tu keluar tubik gi menunggu jago. Suruh rakyat rama keluar tubik menunggu jago. Jago keamane negaro, kalu ore masuk baik, terimo denge baik, ore masuk jahak, terimo denge jahak. Perikso lah jugo lalu hari ni kad kenale บัตรประชาชน denge kerano mano yo jugo lalu hari ni pengasuh, kalu masuk denge kejahate sakni walau hukak je penjaro sekalipun mengikut adak undang unde ambo. Lebih ambo tok bena, kure ambo tok yo mengikut daripado segalo adak undang unde hok mano ambo. Hari ni ambo nok masuk gi besene denge adik ambo dari dale anjung setano denge kerano mano semejok daripado dapak dio balik pado tange ambo. Tok penoh lagi ambo buleh tidur duduk kasih saye bermanjo maduk denge dio denge secaro sepereno habih. Ha, habih kato demo tubik mari, bok bek, bok bek, bok bek. Dok, wok yoh di kok alo sawak buleh peri limo, takdok heret perut dah masuk ngadap samo denge rajo lagi. Sawak. Nu rajo duk ngepek pegi nok buih muluk-muluk tu mujur duk keno rajo kito ni ore hati sejuk. Ore hati soba, kalu keno rajo hok beruh perangai pongoh bakal jai nare dapur pindoh pah Malaysia. Kelo ke kito wak kerijo lagu ni, kito rakyat, kito ore tupe ore. Setiap daripado kito tupe ore ni kito keno wi reti patuh, kito keno wi ado taat. Ha, kito duk dale kapung, keno patuh pado kemene nebe, duk dale sejik patuh pado adak tok ime, tok kotik, tok bila, kalu duk dale mengang kito patuh pado adak pukak pukong, naik po, puak. Kalu kito duk dale pondok patuh pado adak tok guru, kalu duk dale wak wi tentu mudoh patuh tok teh. Pah ni dio mondok lagu ni patuh sapo beraso nok mari, mari, beraso tokse mari, tak mari. Pah rajo buke dio buto, buke dio tuli, dio duk perati rakyat dio sakni tu sapo dio ado, sapo dio takdok. Kalu sakit, dio nok tahu mudoh dio cari bomo pelebak. Kalu baso deme, dio hata ke hospital. Ha, hata gi ke Alawan ke geno. Kalu tak pade denge Alawan, cari bomo lah ke Setung. Dak wis. Awak dio sebut pelik-pelik belako, keno tak bese banyok. Ore kato doktor dio ni Ketung. Ore kato อนามัย dio Alawan. Muko nok ramai tak tengok ni duk ketaguk guk. Sawak. Pah kito wak kerijo lagu ni ni kelo ke ni caro kito tupe ore. Wi reti patuh, wi ado taat katik lah. Ha, balik kito ore jumbo menuruk, keno ikut daripado ketuo ore pemimpin. Gitu ah. Ni nok wak besa diri gitu tak leh ni dok sokmo lu tok dale sapa dulu pado panjang. Demo hari nanti tibo nok palu tak bunyi kakah tak naik tak laguh patika apo keno ketuo. Peluh-peluh tu tak depo tu duit mu kepik tak ado berhenti. Ni raik di kepalo tak tahu. Pah kelo kito wak kerijo lagu ni sawak. Pah nok bawok ore jadi ketuo demo gano kalu duk denge hal perangai lagu ni. Sawak. Deh, demo duk ngepek, duk ngepek sapo tu soh? Duk ngepek kawe-kawe mari ni soh. Hei. Bom ngecak ado. Ah, kuat doh tu ni geno gitu lalu awak uje panah. Ni kawe ni soh, kau tengok wi cerai, celak mato wi luah lagi. Ni samak, ha, ni duk cokoh duk be ni. Ni duk wak ngepek kawe-kawe mari nok royak wi. Ah, sudoh kerijo. Deh, aku buke duk belepek ke wong. Apo? Aku duk belepek ke wok yoh duk eh. Ha, jadi yo belako ni. Ha, ni keno belako ni, Yusoh ni tuo buke tuo nyo dok ni, tuo tan. Kalu tuo nyo ko tuo ko belemok buleh wak gula, buleh wak nyayo, ni dok tuo tan. Tengok bodi dio tuo, otok duk putih. Ha, gelo, tak dok gelo lah. Pah mu duk ngepek wok yoh, pah kiro tengok, wok yoh duk rumoh dio, pah mu duk ngepek dak pe aku. Pah mu gamok ke ado kepalo mikrofon herek wok yoh agi lah sakuk denge telingo wok yoh. Buleh mu duk ngepek sini wok yoh duk rumoh dio denga dah. Wak kerijo lagu ni tak keno belako ni. Buke jatuh buai mengepek dok ni soh. Kalu kiro betul-betul kito jatuh buai mengupak. Pah mengupak ni bunyi tebal main soh. Ore mengupak cikgu ni. الحسد تأكل العمل كما تأكل النار الحطب. Supo api make seke doh soh. Mulo wak apo sikit sebanyok kalu duk poso, duk semaye, berkali haram teh baru ni habih. Mai duk wak ngepek ke ore tu. Mai duk wak mengupak ke demo. Buke jatuh buai mengepek, nok panggil mengupak ni. Dio tiap-tiap daripado kito nok ngepek, kito nok nasihat ke gu, dio keno panggil mari kato dak pe. Mai demo duk kato sini, wok yoh duk rumoh dio ni. Ai, tak keno ni lagu ni ni. Apo kato demo ni buke tuo nyo dok ni, tuo tan. Ko tuo ko kerah babi lagi tak pulung. Pah tiap daripado kito nok nasihat ke gu tu, kito keno panggil mari kato dak pe. Pah kito keno tengok pulo arung, tengok udaro dio. Setaro mano kalu napok kato arung dio tu napok panah, tak buleh gaduh. Kito keno wi dio sejuk dulu, kalu dio letih pun kito tak buleh gaduh kato. Oh, nok jadi ore tuo gatik. Apo keno latih ke tu? Keno latih tengok dulu wi dio sakni tersejuk tubuh dulu. Keno tengok dio sakni tekenye ke lapa. Kalu jako kato dio dok lapa tu, kito pisoh wi dio make wi kenye dulu. Ha, baru buleh kito sakni tu nok ngepek, baru buleh kito nok kato, baru buleh kito nok nasehat. Nasehat dale ugamo dio suruh nok royak wi. Sebab kato ore berime sakni tu sedaro belako. Pah tu suruh fa aslihu, pakat baiki. Tak dok bose tuju nasehat, tapi wi keno tepak. สถานที่ เหตุผล บุคคล เวลา. Reti dio. Ha, kito keno wi make kenye dulu. Belum pado kito nok kato. Apo dio kenye molek tu tak apo lah kito nok kato apo, apo dio perut kenye doh. Demo ni kuno. Tak pade nge tuo ni. Yo, aku buke dok melupak, dak dok mengupak geno wak so. Itu wak dio duk rumoh dio, duk kecek sini. Nok panggil mengupak doh. Pado demo reti ke dak sarak mengupak doh berapo? Alah, tak dok kiro tayo lah sawak. Aku make nasi dulu pado mung. Buku nasi tak leh kiro. Kiro wak besar tuju make, pade keno hok sedak muluk, 5 pingge ado tamboh lagi. Kiro mai kiro wak besar tuju make, duk pege tuju tu siak, yo. Dio keno kiro tuju pikir dio pengaji dio ilmu dah. Otok samo berak yo, dale kepalo tapi memori dio besar lu. Masuk wairak tak masuk wairak. Demo ni wairak banyok. Demo reti sarak ngupak berapo? Abo, aku tahu duo. Pertamo, ore keno kato. Ye keduo, ore mengato. Tak cukup lagi so. Demo ni tafsir tak podoh tapi nahu kure. Lagi belajar tamboh lagi. Ni panda baco sajo, keno wi panda tek lah, i'rab. Apo berapo sarak mengupak? Sarak mengupak ni dio ore duo tak leh jadi mengupak, so dio keno ore tigo. Ye pertamo ore keno kato, ye keduo ore mengato, ye ketigo saksi dengar. Ni baru cukup. Habih keno ngaji weh, bui, pelaik tek lah, jange bawak telingo sajo, dio keno bawak kitak, baru mudoh rojong. Ni mai ngaji wak telingo ni, dengar ore kato tak dok tu mano, kelik baloh keda kopi. Hak ni doh ni duk pahre ore kot keda kopi. Boleh taruh janggut sejepuk, dio tak dok po, luruk jugok, bera, bera jatuh dale gelah teh. Dio gelak peruk ni, harap make air janggut tu. Kok tu hare, kok ni hala, kok tu tak soh, kok ni bid'ah. Dio duk berok pi bucun deh, demo satu sunat tu. Aboh, kalu hak ku kok tu tak kelo, kok ni tak oleh, apo demo eling keno tak buko pondok. Ha, jadi oleh ko tu. Deh, kawe buke tok guru, ado tahu doh, mek dok budok lagi kawe tok dale. Bang ngecak deh so. Bile tengok jari cukup doh. Alah, aku tak dok punah. Sawak ni, tak dok sawak. Aku tak dok melepek, aku dok royak ha wak yoh ni. Ha, ni dio belako ni. Buku ha pun dio macam pege sangat so. Pasal ha dio tubik duo caro. Duo caro keno. Ha, keno ko ha molek tak apo, tubik ko ha nying ha rem nanti tu so. Tepuh lagi keno basuh air tanoh. Banyok ke lagu tu, royak ha, royak ha. Keno ko ha molek tak apo, keno ha nying siak. Aku duk tanyo, awi tentu tanyo. Tanyo ni menanggung ado duo ra tanoh, bobek, bobek, bobek. Dah aku duk tanyo wak yoh nok tahu dio tak hidup mano, buleh tak dok mari becung samo dengan rajo. Kiro buleh ko wak yoh sekat dio bini baru. Gelo. Dah lah wak yoh sekat dio bini baru ni nok wak kiro apo tak leh dah so. Duk setepek, po belakah, tak dok pecek-pecek dengan bini dio. Wak yoh ni, ha. Balik bini pun kasih pelik ko wak yoh tak dok tinggal jauh. Menanggung sehari berdiri ni duk dakak setoko, peluh menitik petuak baru kapik. Biling dio tu, ha. Kasih pulok kasih pelik. Dah lah biling tak biling kuat. Ore lain pun biling belako, samo ado biling, mung ado biling, aku ado biling. Ha, tapi tak dok duk serupo dengan dio, adak nok unik. Kerajae tu kito nok gi tinggal tak leh, sapa pergi dio keno mari. Nu rajo tu mecok doh. Dio suruh pakat keluar tubik gi menunggu jago. Jago keselamate negeri. Dio kato negeri, negeri. Kecek tak dok kuku lidoh lasung. Aku buke burung liba. Pelik-pelik dio sebut. Habih sakni dio suko weh, kato anamai, alawan. Aku terkejuk buku dok bomo nok keteng ni. Oh, ya, ya, dok keteng. Ha, bilo Abu Bakar keluar tubik gi nunggu jago. Bakar keluar tubik nunggu jago, rajo suruh tubik nunggu jago kerano negeri dio saat ni tu baru buleh beradu musuh. Dio kato balik kito tu teradu le sejuk, balik demo beradu le panah. Bilo maso nok tindih hipik mari kito tak leh tahu, buku musuh demo tak dok dok royak mari dulu. Lalu tu dio suruh tubik gi nunggu jago, turut adak undang-undang dio. Kalu apobilo ore masuk baik, terimo baik, peksak kad kenale บัตรประชาชน. Ha, peksak, peksak weh habih. Adak undang-undang dio tu dio suruh turut lebih, dio tak benar kure, dio tak jang, jange wi jadi telajok, jange wi jadi bedo'oh. Ha, jange wi jadi telajok, ha, wi bos dek adak undang-undang dio. Ha, wi tentu kato tubik becung. Ni bero bera, bero bera, bero bera, tak dok tentu mano. Ha, gilah, gi tubik becung. Pah mung, aku tuo doh. Ha. Ha, dio, kalu kok ore sedak. Peto ke demo. Molek lagu ni doh ni, dio tarik tali, bo pocok turuh tu, nyengai, umbi masuk le ore. Tak leh tebai main lah, Yusuf. Tuo-tuo pun serupo tu, yo nati serupo kerijo rajo. Alah, aku nok gi dok weng gelo, bo mu kiro nok gi dok jago, kalu saloh demo wak lari sekerak pun tak gok nok hemak doh. Nok jakoh sejakoh pado denge ketar kenaling, gerinyuk geritik mato, kelabu tak berapo nok cerak, telingo tak berapo nok dengar. Ha, telingo mu ni. Ha, aku yakin tak keno royak aku tahu. Telingo aku tak dengar ni mu tahu. Ha. Tabik sejik nge mu dekak, ore be pakai speaker tak tu, be maoh tak dengar ore be belah sawak ni. Kalu medek ke ore. Dok eh. Wok Yoh ni kok mano Said buleh tak dok masuk lagi becung sampai rajo ni. Rajo dok ngepek dio nok sekoh kain-kain bala tu. Ah, ni perang. Ah. Sudahlah weh, baso perangah tu juga. Weh, benyakit tak dok bereti tu ni. Rajo behe beso, beso behe bemak, bemak juga nok mapuh ni pun naik jugo. Baso juga gilo. Benyakit tak dok bereti. Deh, aku dok tanyo Wok Yoh tadi dok mano? Ha, buleh pelik aku buke tak tahu-tahu, bakoh-bakoh kato dio bining, tapi supo soh kato, kalu ore lain pun bining jugo, tapi dok tak dok supo dio. Ha, gitu. Mai sapo tak dok becek mano tu. Hak jate tak mandi, hak tino pun tak turun telago. Kalu hak jate tak masuk dapur, hak tino pun tak masuk ke dapur. Nok turun telago pun duo-duo, nok gi mandi pun duo-duo, nok make nasi pun duo-duo. Mano nok make nge sapo tu, doh laki bini dio. Abe mak lai lalu. Tu lah, pah bining pulok pun, mudo tu betekah jauh denge Wok Yoh. Sahwe cucu pun dok lagi. Anok jauh je lah. Ha, deh, betekah umur. Padahal tu ni kasih pelik tu. Lagu mano? Heret sampai ke Wok Yoh sakni tinggal kerijo rajo. Ha, sampai tu lah aku dok tanyo tu. Ni dok mano buleh teriak ni tak dok ngadak mari samo denge rajo lagi. Hau lah. Balik kito ni buke nok sekoh kain-kain jelek mato-mato. Balik dio mudoh-mudoh. Hau. Aku tak leh buat sorak nge sakni. Sakit hati. Hai! Tak dok apo doh lah, bemak. Apo bekuih tak dok gaduh. Deh, aku dok tanyo Wok Yoh tak eh. Ha, Yoh. Ha, deh, doh lah dio bining tu. Buleh bining dio kasih pelik dio deh, sapo tak dok becek deh, dok tu betepek, tak dok tinggal tu. Ha. Dio main lagu mano buleh bining dio tu saye sampai ore lain pun biaso bining pun dio tapi tak dok supo dio. Pah bining pulok tekah umur date bining tu nyo saye. Ha tu dio main lagu mano aku nok tanyo mung. Sampai mu anok sedaro dio, kalu mu ore luar aku tak tanyo. Mu anok sedaro Wok Yoh, Wok Yoh bining tak dok, so mu tak tahu. Lah, bemak tanyo ambo Be Yoh bining, Be Yoh main lagu mano? Ho, lah mu anok sedaro dio. Apo bemak namo Be Yoh bining, namo anok sedaro buleh duk tulung dakak dek ke? Buleh Be Yoh bining bemak duk tanyo ambo. Depa tanyo main lagu mano, nok tahu ke biar dio nok main cerito lagi dio mapuh. Ubek delay lagi yo kumak. Be mak tanyo ambo, ambo tak biaso bining. Be mak bining, be mak main lagu mano? Beyok main bak tu. Nak tanyo. Aku tak leh tanyo, wak apo lah Said jadi gelecoh re ni. Said, tak dok apo doh male ni. Oh, turik telingo lah. Mati dah dulu. Wak apo? Buke tanyo main lagu tu, ang kata gilo. Apo? Aku tanyo ni, wok yoh dio buat lagu mano? Ha, jadi dio dah kata. Ha, lepah pado main tanyo buat, dah be mak bining, be mak buat lagu mano? Ni, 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 buat lagu ni. Ni, ni, ni. Oh, dio tanyo tak keno, tak kato. Mano wi ambo royak bek mano, be mak bining, be mak wak lagu mano. Buke aku tanyo buat main, payoh kecek lah melate najis ni. Hati-hatilah. Ning, buleh bining dio tu saye kepelek ke wok yoh tu jadi menyalahi adat ado. Ore lain pun saye, saye tapi tak dok supo dio. Ha, dah, sapa betepek, tak dok tinggal ke mano, petolok kasok. Gitu eh. Dio, ha, nak tanyo main, beh, ikut main. Buat, dio guno, ha, dio guno, guno, guno. Supo kato dio paka, ha, atawa air mato ike duyung ke, paka minyok anok kerok ke, minyok mapuh bunuh ke, atawa dio paka rahsio. Ha, gitu. Ha, rahsio, rahsio. Aku nak tanyo mu. Ha, buku dio guno ke? Ha, kato lah guno ni tanyo main. Main, main bek no, ni mu bining main bek no, ambo tak iso bining, tak iso main sabung, nak tanyo. Jadi gilo gitu lah, tak gilo. Jadi boleh yo nanyo, dio pelik main. Pah pado main buat. Ha, dio guno apo? Tak payoh dio guno ke? Ha, aku duk tengok dio guno minyok. Oh, dio paka minyok, paka minyok. Oh, bek di mano jadi jerak ni. Aku lah rote aku. Ah, dak deh. Apo? Buleh royak dio ambik mano-mano. Dio kiro dak ambo beli. Oh, tu. Ha. Oh, tak samo ku tak royak bagi ke pok daro dio, gilo. Ado barang baik tu, su tu umo mano jadi. Oh, kemai royak ku dah. Buleh royak mu gi beli. Ambo gi beli, dio kiro dak ambo. Mu gi beli, mu gi beli. Duh, mahal ni. Tak ado mahal dio. Dah itu dah naik turun, kau naik, naik, kau turun, turun. Minyok ni. Dio jual lagu mano? Dio boh jebo ke boh peleting? Hak ambo duk beli bagi yoh, dio boh jabe. Ha, dio boh plastik ni, teh api berculik-culik ni kan lah. Dio besar mano? Sekilo ambo duk beli. Oh. Berkilo-kilo ni rego berapo puluh ribu tu. Hi, masara ke hak besar, besar keliking dah. Lah peleting po titik tu po. Lah jebo minyok bahu tu po puluh-puluh ribu. Pah ni main kilo-kilo ni rego berapo ratuh ribu. Hai. Ado lebih atas, 40 lebih-lebih ke lah. Pakai gi ambik di stesen kereta api murah lagi. Oh, mari kereta api minyok ni. Kalu gi ambik Golok murah lagi. Oh, minyok Male, minyok Male. Sabit jadi boh ni. Oh, berjerak sungguh minyok Male, minyok Male. Oh, tak royak sayo. Royak apo dah royak, dio pun bagi kat aku ni. Jauh dia musuh mulut eh. Kacau lah tu. Memang lagu tu dio nak tahu apo-apo dio tekan dah. Tak khabar ke mulut dio tu busuk. Ngango kali bahu ko buko long ore mapuh 7 hari. Oh. Dio kiro kat ambo dio beli. Pah dio wak lagu mano, dio wak lagu mano, dio tek ke, dio como ke, dio wi make. Ambo duk tengok banyok ke dio duk wak lepah doh tu, dio wi make. Ah, dio wi make, dio wi make. Sabit jadi pun masuk pak dale. Ado make, dio dah suruh duk luar. Mulo-mulo dio wak gino ni, mulo-mulo dio wak tu. Mulo-mulo ambo tengok gaya duk wak tu, dio pingak api dulu. Oh, dio pingak api dulu, pingak api dulu. Dio nak berasak tu kali dio, bakar baro apo juru. Ha, bakar baro apo, nyalo apo juru. Lepah tu, lepah tu, lepah tu. Lepah tu dio ambik koli tok, tapi. Ambik koli tok dah api, ambik koli tok dah api. Pado tok koli tu, ambik minyok boh dale koli tu. Pah tu, boh minyok panah molek tu, yo goh telo. Oh, masok telo lagi. Ha, masok telo. Oh, kalu gitu minyok anok kerok. Jamu anok kerok. Ha, jamu anok kerok. Aduh, minyok anok kerok. Ha. Oh, sambut jadi. Oh, minyok anok kerok jadi sungguh. Aku tahu aku lalu sayo jadi, jadi. Pah tu, boh tebuh telo masok. Sutak anok kerok ni make. Oh, bergari anok kerok make. Bergari tak bergari nak kito duk tudung. Apo? Tahu yo bau ni anok kerok make tu. Oh, anok kerok make ni bau ni, bau ni. Boh anok kerok make dek woh ni, kito balik, wi anok kerok make dek tah pulo. Oh, wi make duo beloh, wi make duo beloh. Pah tu dio boh dale mangkok. Ha, mek sejuk boh dale pingge. Ha, make duo tu. Pah tu, kenyek. Dah lepah pado kenyek, ha, cari jame nak berok lah. Dah mudo royak ni, ha, minyok kelapo sawit ni. Ha, dio nak gilo ni. Sabar, ebo. Kito dah gamok minyok guno, celako semua. Duk royak minyok malih. Dah aku duk tanyo ubat ore betino dah gilo. Alah, meme nok tungau. Ho lah. Namo duk royak kat ore ni, namo tahu tak nimo kelolo yo. Kelolo tengok tepak buleh kito ni menyungguh doh. Buleh dio baru duk kelolo, royak molek sayo, kalu nok royak tak moh royak, so royak mulo. Mai sekerak-sekerak aku tak moh. Ha, namo tahu ubat ore tino. Ha. Ambo tengok yo duk wi make. Apo? Omisi. Omisi jadi ubat ore tino. Oh, jadi belako tak dok kiro. Omisi ni. Buat keno, como ke tele. Como keno omisi. Tele. Wi tino tele, kito tele diri. Baik ni, tak ado 3 hari, tino turuk. Kering letak keluping. Ha, dio royak ubat buruk doh.